lu tiris iki. Ya. Ya, nyalakan. Bean enggak usah banyu, aja banyu. B ini dibersihkan, dikeluarkan semua bersih sampai bersih. Ya. Di perut. Seponin ono maneh. Iki lho. Kok esing. Iki bandun. Dudek. Kok abot ya? Dudek nih, bener. Nah. Masuk no? Hop, matikan dulu mesinnya. Oke. Sip, di perut mana? Nyalakan lagi. Masuk no. Hop. Wis sepone masuk no kayak banyu. Masuk aja gede-gede. Aja gede gak boleh. Off dulu. Golek spon sing apik, Gak kena lah spon iki. Nah, pertama-tama masukkan busa spon. Kalau sudah bersih seperti ini. Oke. Terus air. Air Pak RT. Airnya Pak RT, cepet Pak RT. RT ini dalam perjalanan airnya. Dalam perjalanan airnya. Banyu nentek. Kocel lu. Hah? Oh. Buka. Dalam perjalanan jauh. Dekemen. Paling masuk angin. Saya geser. Tak wis wae aku sih ya. Wis sumburi ngono. Laut. Torok iki. Tak kuat ku kaos. Ngono mah temsek juga kok aku harus suruh aku bol. Terpede bol. Lah wong rene ra nyadar budaya kok nyadolin kok. Ono penggaweane di sana bol. Duh. Ya repot wong gak ono penggawean golek penggawean. Lo. Ah, sengaja iki. Santai banyune rerek. Loh, iku lho Pak RT dicekel Pak RT. Oh, banter. Ayo, nyalakan Al. Baru. Taruh. Taruh YouTube. Kamu ketek sampean. Nah, nanti sponnya keluar. Nah, ini keluar. Cara membersihkannya. Jempolmu elek jadi ketokno. Podo iku. Tuh, tapi kan gak diketokno, Jon. Foto-fotoe ya. Cara membersihkannya. Airnya jangan sampai kehabisan, teman-teman. Nah, ini sudah keluar. Meneng bol, dicekel ini, bol. Ini dicekel nah ini. Kenapa enggak? Nah, Kecil aku. ndek ameni soro. Pokoknya udah keluar itu. Ndi? Lah itu. Oh, ketok. sudah keluar. Kita masukkan lagi sekali lagi. Biar bersih, tambahin gede. Ini mana lagi? Iki sak mundur sedas sama mundur lah. Nah, oke. Wes buat airnya buat. Oh, nako.
Ini sudah bersih sebenarnya, tapi karena biar lebih yakin bersih lagi, biar tidak ada pasir seperti ini, kita kasih 2 kali. Lontalek jaki, lontalek ide-ide. Salman. Pola. Ayo polail. Nanti cek dulu. Boleh makan dulu. Pokoknya Nana, ini masih ada bersih lagi. Terus ada lagi satu lagi, tak kasih 2 tadi. Nah ini 2, sudah 2. Nah, oke. Terima kasih. Besok.